Tsy afaka antsaiko atsya ny raha nataontsika igny manigny izao aty ka manoratra mieritreritra raha fatao karaha mbola tia hitanao tampoka loatra zao ninganao fitiavagnanao tsya efa ndraiky mankayo izy koa mandiniky mombanao manimanigny zaho aty tsya satria mbola tia manimanigny gomanao zaho aty marare nanianigny mila tsolany kofa ngomanao zaho mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra mbola andigny oviagna ko anao vao hipody vonakava marary mangotsiko tsisy fagnafody mandiny kalenao zaho mangotsiko marary mitaregny izy koa anao mba mety tongava eky fa zaho efa mety manimanigny zaho aty tsya satria mbola tia manimanigny gomanao zaho aty marare nanianigny mila tsolany kofa ngomanao zaho mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra satria mbola tia gomanao zaho manimanigny gomanao zaho aty marare nanianigny mila tsolany kofa ngomanao zaho mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra manimanigny zaho aty tsya satria mbola tia manimanigny gomanao zaho aty marare nanianigny mila tsolany kofa ngomanao zaho mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra mba oviagna tsya antsika ifarotsy amizay antsika sambatra